I don't know. He probably did 50 or 75. He follows the rules. I don't follow the rules. We good? Oh, careful, careful. Nossa senhora. Work. Não faz rodar. Tá. Here we go. Pensa que você tá... Pensa que você tá no avião, amor. E vai subir com tudo. All right, guys, here we go. Com foguete. When stay there? Um minuto, mais ou menos. Going all the way up. I'm here. Partiu. Ready? Secure it? Yes! I don't know, bro. Good luck. Oh. What? Oh, gostei. Eu tô vermelho.